Dritte Folge, Moskau, zweites Kapitel, der Schlüssel zu der Stadt. Finns Einsatzteam im Einkaufszentrum. Der Pater Popov führt seine Gruppe in die Höhle vom Löwen, um verschollene militärische Einheit zu retten. We're in the parking garage under the state mall. It's where the distress call came from. Bumashkov, you and your team stay in the sewer with Svetlana. Watch the tunnels. We'll scout ahead and let you know when it's safe. If we are quiet, they won't notice us. Dann nehmen wir mal eine andere Waffe. Zik, tread softly. Weil ruhig sind. Grüezi miteinander. Ich im Büro, wenn ich mal irgendeinen dummen Fehler mache, so. Oh, nein. Voll mit dem Tötz gegen die Wand. We're seeing signs of a fight. Looks like your team came through here. Boah, dreh, Mann. Grusiger Zombie. Dr. Petrova, we've located your team's truck. I'm afraid there's no one left. I need to see. I'm coming in. It's safe for now. Bumashkov, hurry. We're coming in. Down the long hall. You'll see us. So, die Fans aufbauen. Think we're alone. Someone get on this gun! Quiet. We have to keep moving. Let's So, go. jetzt Now. geht's los. No, I can't leave until I find it. We cannot take the risk. I'm sorry. Look outside. We're living in hell, struggling every day to keep our miserable lives. This could be the only chance to save our city. You're right. We've been given an opportunity. We can't turn a blind eye. Ah, fuck it. Let's do this. Get ready for a fight. Haben wir keine Defense mehr. Ist das alles? Das ist hure dünn. Miki findet auch, es ist hure dünn, gell? Habt ihr das gehört? Something is here. I can feel it. Ja, das Gefühl habe ich auch. End of the line, creep. Der kommt einfach zum Schacht raus. Kampf startet. Hey, geil, das ist ein Update. Jetzt haben wir auf die Autos schießt, dass sie explodieren. Geht da nochmal. Wow, voll geil! Round. Voll cool! Today is a good day. Today is a good day. Genau, nie den Optimismus verlieren. Ja, Mann. Jetzt gibt's den nächsten Tag. I'm surrounded. Ja, da kommen sie. Seht ihr das? Da kommen sie. Rest in peace. Oh fuck. Ja, da kommt nicht gut. Da kommt nicht gut. Boom. I can feel it. Stehnt auf. Could it be anywhere else? There's no radio here. Wo ist der Dreck? They must have sent a distress call from somewhere else. Oh, geil. The mall is right above. All right. Kommet, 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 lasst den Screamer, ist egal, scheiß auf den. Stay here. KI, kommet. Should work. Opening the door. Alle mir nach! Something's wrong. That screamer needs. Look out! Somebody kill this thing! Danke, Sergej, super. Thank you. Du bist echt cool. Voll korrekt. Hey, sag mal. Sag mal. Also als erstes, wo das Viech da hinten sterben. That looks like a radio truck. There's a cable running into the mall. Der Screamer. The Screamer has to die. I found a defense kit. Heading into the mall. Going to try and find the radio. Totally. I never understood the allure of this place. Neither did I until I got rich. Wow. Ah, hat sich so abgeseilt wie so ein Spider-Man. Got some defenses! Okay, da ist schon mal praktisch da. Machine gun is ready! Können wir da den Mörser nochmal holen? I found a defense kit. Give me a second. So. Radio is not on the ground floor. Try upstairs. Er lässt ja so einen Jump rein. Ach Mensch. Ach Mensch. So, wo stellen wir jetzt die Defense hin? Radio is on the upper floor of the mall. But no one's here. On our way. Okay. Kann man brauchen. Danke, Sergej. Voll korrekt von dir. Okay. Have a look at this. Gut, Defense aufstellen. Da hinten haben wir Defense gehabt. Defenses. Excellent. Voltage grid set. Got the key. Let's get out of here. Wait, this radio. We should warn people about the nerve gas. Any survivors in the city? Zwei Flanken auch noch sicher, oder? You had to remind us about survivors. Ja, macht Sinn. The radio system is locked. The Hat hardware nicht das key is Velo here. verbessert. One of the strike team members would have had it. So, we got a murder! The defense kit. Da wollen wir rasch die Türen zu machen. So, jetzt wäre es mega cool, wenn jemand würde unten stehen bleiben und da unten verteidigen, während dem jemand anderes da oben bleibt. It's a screamer! It was a screamer. It's an infector! Let's step this up! Einmal Zwetschge. He doesn't have it. Keep searching. Zweimal Zwetschge. Nothing here. Ja, he got it. He got it. Gehen wir rauf. Los, Leute, gehen wir rauf. Oh, Moller. Oder Bull. Reloading! So. My hands are shaking. He doesn't have it. Keep Weiss nicht, wo searching. ist es? Da, muss da sein. Nothing here. Nothing here. Noch mehr so anstellen. Nützt nicht. Schatz nicht. This will Schatz cut nicht. them down. Komm wieder auf. Meine das? Shh, quiet. Don't make a sound. Komm, da muss ich sein. He doesn't have it. Schade. Keep searching. Very nice. It's here. I Yes. have the radio key. What's Der Radio in Key. here? Kann man brauchen, Ivan. Komm mal schnell da hin. Look what I found. Sehr. Nein, warte, wo ist der Ivan? I owe you. Have a look at this. Sodely dodely. Ja, nein. Ja, nein. Muss ich unten rein? Welcome to Hogwarts. Creeper down. So, und jetzt? Reloading. Radio key. This will take a few minutes. Prepare Ja, die defenses. Zeit haben wir. I don't wanna Jetzt get sieht nicht mehr caught uns. with my pants down. Sergei, my friend. You need a healing. This will help. Look what I found. Thank you, my friend. Screamer! I see a boomer. Ja. Ist voll nicht praktisch, wenn die in der Nähe sind. Voll nicht praktisch. So. Let's start the fight. Rotten hell. Reloading here! Aha. They're coming! Jetzt geht's los. Today is a good day. Sie findet auch. Absolutely. God, I'm good. I've got this. Sorry, Timo. Der ist schon hart im Nehmen. Wenn wir alle schön an den Haken gehen, komm. Und dann so. Throwing a grenade. Boom! Oh! Watch your fire, damn it! Rest in peace. Danke. Danke, KI. Voll korrekt von dir. Grenade going out. I'll catch a grenade for you. Hey! Down, down! Today is a good day. Jetzt kommen's. Jetzt kommen's. Stop shooting! Jetzt kommen's. End of the line, creep. Ready to transmit. Go ahead. So many dead. If anyone can hear my voice, Leave So komm. Moscow immediately. Do not pack your belongings. Do not wait. Leave now. The city will soon be engulfed in a deadly nerve gas. No one will survive. God be with us all. I set it to repeat. Let's go. Run! We Ah, da oben. Now! Wo ist der Ausgang? Wo ist der Ausgang? Sorry, aber sorry. Da ist der Ausgang. God, Hui! Carry our message to the living. What makes you think he cares? How far to the bunker? Not far. Yes! Gut. Hätten wir den, nicht wahr? Würde ich sagen, Leute, das war's für heute. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Tschüss! Da, Schlüssel zur Stadt. Da ist das Kapitel.